Karena guys, kayaknya ikan sudah capek kayaknya. Strike guys. Marlin. Kita mau melakukan Marlin dulu guys. Oke. Lepas sudah. Capek sudah. Lengkungannya guys. Mana lagi dia? Singkal tangan guys. Tuh. Kan itu guys. Ada dia. Lawan lagi guys. Ya, kembali lagi. Pertarungan yang sengit guys. Mulai kelihatan luar biasa. Uish. Sini guys. Wah. Bisa. Oh guys. Wah. Taruh. Oh guys, tiga saya di bawah. Wah, besar guys. Nih. Menit sudah guys, belum ada naik ini. Pertarungan yang sengit guys. Kita putar nelayan dan black marlin. Pagi-pagi sudah dicoba dengan black marlin.
Kancuk depan itu ya. Oh guys, ikannya guys. Ini posisi guys. Gimana saudara-saudara? Coba lagi deh guys. Guys, tenaga sudah mulai terkuras. Besar emang itu. Oh guys. Hei. Besar. Masih melawan guys. Gimana abang? Melelahkan kan sudah? Ikannya guys. Kayaknya ikannya sudah capek kayaknya. Kena guys. Oh, besar guys.